Salvete amici, hic sum, ut semper in his diebus, et volo, to revera nolo loqui de morbo, hoc morbo corona de morbo, quod etiam nunc auget in paene omnibus partibus orbis terrarum et in Australia. Hodie est dies lunae in Australia, che et carache semper carache et laborabam mane legebam et docebam te che post scholam meam cum filia mea ludebam quia ea ad hoc aegrotat non male sed satis male ut non potest illa ad liberos quinque et quator annos natos. Nescio cumodo dictur Latine non est primus gradus scholae aut lucei aut gymnasium, est pro scholas pro scholis alis. Quidquid ludebam cum ea post meridiem. Soleo die lunae scholas alas docere latinae et graecae, sed non possu his diebus. Sembra hodie quoque quis est in est graece latine quis est in uque non est praeses sed primus minister primus regens in Australia dixit leges angustiores strictiores insunt hodie. Idest Thermopolae et ali loci in cuibus homines edunt sedent congregant sunt clausae. Omnino clausae. Scholae ad hoc apertae sunt lucei et gymnasia. Sed in Victoria nunc non nunc sed cras clausae erunt ad hoc in provincia mea apertae sunt sed parentes licet parentibus liberos suos e scola removere sine poenea sine difficultate. Non est contra leges ut est solitum. So, hoc est in solitum. Et quoque fines inter provincias nunc clausae non revera licet hominibus intrare provinciam aliam sed necesse est statim in loco remanere sub quarantina sub e sub quarantina duobis hebdomadibus et sunt varia alia leges sed non sumus sunt sicut in Italia et mox in Nova Zelandia ut audiobi. Quid fortasse satis est de sano ex e biblis sacris manete hoc est psalmo anglice aut hebraice est non aginte et unum
Sed Vulgatum est non eginta. Laus Cantici Daud. Qui habitat in adjutorio altissimi, in protectione dei caeli comorabitur. Dicet nomino. Susceptor meus est tu, et refugium meum. Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberavit me de laqueo venantium, et auorbo aspero. Scapulis suis obumbrabit tibi, et sub penis eius sperabis. Scuto corcumdabit te veritas eius. Non timebis a timore nocturno. A sagitta volante in die cadent alatere tuo mille, et decem millia ad extris tuis. A te autem non appropinquabit. Verum tamen oculis tuis considerabis, et retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, spes mea, altissimum possuisti refugium tuum, non accedit ad te malum, et flagellum non appropinquabit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabo super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in me speravit liberabo eum. Protegam eum, quoniam cognovit nomen meum. Clamabit ad me, et ego exaudiam eum. Cum ipso sum in tribulatione, eripiam eum, et glorificabo eum. Longitudine dierum replebo eum, et ostendam illi salutare meum. Auscultavi, audivi, sunt Christianos, qui male interpretabant hunc psalmum histiebus, quod me paenetet. Non est promissum ut morbus hic non contingint Christianos fidelis. Non est psalmus aut promissum huius modis minime. Cur ego hoc dico. Quia versus ex hoc psalmo Dominus Iesus ipse citavit in temptatione diaboli ut temptaret patrem suum. Nonne dixit diabolus, non accedit ad te malum, et quoniam angelis suis mandavit de te, custodiant te in omnibus suis tuis, recte. Est promissum non tantum de fidelibus, sed praecipue est de Messia, est de Christo. Sed, Iesus ipse multa quid commodo dictur multa a passus est, nonne? Multum dolebat et sub ivit multas passiones. Salus Domini non est ex passionibus, sed per passiones. Et ut Iesus ipse passionibus fugere. Sed revera, est salus in domino mea. Non literaliter, non ad literas interpretari hoc promissum oportet,
sed sicut sicut a semper ad scopum scripturae. Fortosse satis est de theologia, non in animo habebam hodie de multum de theologia disputare aut tractare, sed quid est, quod est. Gratis vobis auscultantibus, et spero foreut omnia bene sit vobis, et in proximum valete.